los. Rop op Rad un Affloog. Op Rad? Ja, los. För em weer dat aver gor nich so eenfach, denn he kunn nich mit sien Achterdeel. Also, fröher, as so'n Tour de France-Rennen oder de bi 14 Prozent mit gewonnen noch hett. Ja, na 3 Stünnen keem he woller. Na, Wilm, wat hett de Dokter seggt? Och, nix. Hett blots in Mors keken un dit Papier mitgeven. Wies mal her. Ja, un? Dor harrst du doch mit na de Apotheke hen musst. Oh, du föhrst foorts woller los un geihst na de Apotheke. Hier, den Zettel, los! Fohr mit Rad? Ja. So, Wilm also woller in sien Tour-de-France-Stil na Wonnenborg hen. Wilm also woller na Huus. Na, Wilm, wat hest du mitbrocht? So'n lüttjet Paket. Wies mal her. Dit köönt ji aflesen. Wat steiht dor op? Hämorrhoidenschreck? Wat is dat denn? Weet ik ok nich. Denn laat uns man eerstmal de Gebruuksanwiesung nakieken. Zäpfchen? Zäpfchen in das After einführen? Hest du denn en After? Ja, denn. Denn kiek mal in de Warktüügkist na. Villicht is dor ja en After in. Hoffentlich finnt he dor en After. Man bi siene Ordnung, dor twiefel ik dat an. Wie schall ik denn en After finnen, wenn ik nich mal weet, wat dat is? Olof, weetst du, wat en After is? Un, Wilm, hest du en After funnen? Nee, hier is nix in. Denn Denn hölpt dat nix. Denn geihst du na Naver Hein hen un fraagst den, of de en After hett. Jo. Hier. Will also röver na Hein un kloppt an de Döör. Hein kummt rut mit so'n lang Gesicht. Wat wullt du? Hein, ik wull di fragen, of du en After hest. Nee. Un wenn ik em harr, harrst du em nich kregen. Ik heff di vör 14 Daag eerst en Knieptang lehnt. Un de is ümmer noch nich wedder dor. Un nu bring mi dat Ding eerst wedder her, denn kannst du woll nafragen. Tschüss. Also, Wilm woller rut. Un, Wilm, wat seggt Hein? Wenn Hein en After harr, harr he mi nich geven. Mann, bring em bloots de Knieptang wedder hen, de wi vör 14 Daag utlehnt hebbt. Mi ehr vertellt, Mutter. Weetst du, wat wi mit de Zöpfkes maakt? Ik heff en Idee. Ik hack de ganz fein. So as Petersilie. Ne? Un denn Ja, un denn? Denn kriggst du de op Broot. Mit so richtig dick Botter. Mal sehn. Hier. Noch en Tass Tee dorbi. Hier, rin mit de Dinger, jo. Ja, Wilm biet denn ok tapper in sien Broot rin. Aver he maakt en Gesicht, as wenn he en Hoop Schiet beten harr. Wilma, weetst du wat? Nee. De Zöpfkes smeckt so mall, de kannst du bit vermuschen. Wunderschönes Sketch. Velen Dank. Mit Theodor.